I'm well aware that most people. Honarebo Justice Joyce Kavuma kandi ori omuramuzi omukuru ninga shi Senior Resident Judge wa kooti ekira ezindi Mbarara niwe yaiguraho enkora ya Small Claim ahari Magistrate Grade One Court omuri Rubindi eriizooba. I hereby launch the small claims procedure at Rubindi. Yaashaba abaramuzi okugira oburingaaniza omu nsharamu y'obushango obukye omu makooti gaabo. And it's the way you serve that the people coming to you will be able to receive the services or to go out and listen to people who will not be helping them. Haine ou waaohereize sente orikumuguza sente ezo ahabw'ebizibu ebi yaabaire aine noomubanja iwe kandi sente zitarengire miriyoni ikumi. Aho oije obahikirire obwe orikweyambisa kooti egi ahabw'okuba yo terikwetenga muramuzi, I mean tekwetenga looya nari shi puriida. His Worship Andrew Kabombo yaabanza n'okwanjurira abatuura abaramuzi kandi na bwanyima yaashoborora aha nkora egi eya Small Claims ei baatongoza Rubindi. Aha kooti eya Mbarara eyaitu eya Mbarara aha siteeshoni enkuru niho kuheadinga ki Small Claims. So abamwe bamwe mwayeshanga Mbarara niyo murahikye okwo. Temwerabira era naawe olina munno atazze olwaleero ngu oba yandibadde ayagala okujja, muddeyo mukole ki? Mubanyumize nti aa ku kkooti wabaddeyo omusomo guno ne guno ne guno. Bw'oba olina ekizibu bwekiti genda ku kkooti bakole ki? Bakuyambe. Muwulidde bye babannyonnyodde. Bw'oba olina ekizibu tuukira wa? Ku kkooti teweetaaga looya. Naye bw'oba olina ensonga egwa mu small claims mujje kkooti ebakole ki? Ebawe obuyambi. Owajwekyera rdc wa Mbarara Grace Namara kandi ori Assistant rdc haine eki yaashaba abantu kukora. Ku oraabone omuntu owaakushaba sente okabura kubukyeka oku bikugyenda, oije otuhikiirire omu ofiisi eya the Resident District Commissioner. Enkora egi eya Small Claims omu makooti aga ag'ahansi neija kuba nehurira emishango egyo omu bwire bw'ebiro 30 bwonka. Judiciary etebeekaniise ekintu kirungi munonga. Ndi Evans Taremwa ahabwa TV West agacencwire.